kukho ilizwe sibambe lona, esisifo asiyuphelela kufeni, kodwa sikho ukuze kubonakalise usuku namandla kaThixo. Uyazi ukuthi kulo mfana akukho muntu wonileyo, akukho muntu ungumoni, akonanga mzali, akonanga mntana, kodwa lo uzelwe enhle ukuze kuye kubonakaliswe amandla kaThixo. Ayempazamo ukwangabe usalelwe kwifemeli edenqileyo, uzelelwe apho ukuze uThixo ngokutenga kwala family likhoba lokwabonakalisa amandla kaThixo. Cela umelwane wakho, you better love your family, because asisikhwasilima usibonayo licango lokungena kukaJehova. uThixo uyakhila lo family wakho washiya icango lokuthi xa ufuna ungena kwazi ungena, uzawungena ngelicango lingathi into zitanqile. Kubekho amanqile efemelini ubuzwa wayi kunqilwa kangaka kule family. Akukho mntu wonileyo, akukho mntu uthakathiweyo, kodwa kukho amanqila ukuze uJehova abonakalise imisebenzi yakhe ngala manqila. Kufuneka kubekho indoda ethi ndingumfundisi kodwa ndandilinqila, ndahlangana noYesu ndishushu. Esi simo sikho